Mwanyagetinge naende ne chinsa chinde ogonsoncha na kondigereria ase Enogo TV, tokwanere ayatorengete buna egesaku kia Mwanyagetinge, naende ontagete kogenderera ko koerera igoro y'emebayeno, buna twamenyete buya ase eng'encho y'emebayeno, na enchera abagaka bare konyeigeka, naende baigeke egesaku, naende batatera ayare egesaku ime, batatera chimbu, ne chimbu echi chiarigereria insoni, na obogima bwabo obuya, obotoereru botabwati mang'ana amange. Minto mwanyagetinge ase emebayeno yare kobayena aywo togokora, Nemenge, ntokoyekora lakini nere ekonya gotumeka, naende abanto bachakire gotumia bobe totagete kogorora, nerinde tonyeigwe buya. Ase enogo, igo togokwanera aya aywo toroche asoananire egesaku giaito, naende totagete gotatia na koegerera egesaku na enogo yaito, omonwa oito, minto. Mwanyagetinge, eke totayorendeti ngochia ore goaka ase ngochia ore gosira. Twachakire gotumia amang'a amarieta amange atari aya omonwa oito, twachakire korosia omonwa omwao osang'ananiri, osang'aine ebinto ebinge amang'ana amange, twatiga oyoito twareta omwao. Inkobasorora, amarieta aito ya ekegusii aria tobwenerete komanya gaki. Yarende aria omanyete, ya ya eba buna naro ogo ogokora enogo yao, naro ogokwana, naro naro ogo transmit to another generation yaani eh bono nkwane igo, naro okorwa gochia ase ekegori eke kegokina erinde omonwa oito tosira, na tonya konoga agasongo aka nase eng'encho ntagete toigwane. Emebayeno Igo yare koigekwa erinde yaba ng'a ekero ogokwana kwayotumia, ekero okoyotumia omonto akoigwa gochia ime naende orengereria mono, naende omoa chinsa chiokotumia obongo erinde tanache omoragia onyore atararengereria. Toetie egento otaranyore na nkwakemanya buna kebwenerete. Igo naki emebayeno yagotumia na emebayeno ebwate enogo endito eng'ansu egachete ching'igekero chingako chiaito buna omogusii. Igo mbuya koegerera ekegusii giaito ase enkwano ase enogo. Ng'a erinde emebayeno eye ekero ogokwana na abanto nyemanye, ng'a bono baria mwanchete gokwanera abang'ina na abagaka ah, nyekwane na ase abana bare, ng'a erinde abana aba banyebogorie na barabwo bachake konye konyekwana, ng'a erinde totatere ekegusii, twegerere ekegusii giaito. Botambe nkoigwa onde abanto barateba ng'a inse y'abande nkenama gesabire mm. Manya iga, inse y'abande nkenama gesaririe. Kenama gesaririe nkiare kogenda boko, igo kiare gokanwa. Nabo okogekio okanie buna irana na ekenama eki ekiagera nkeminyoire. Ekero omenyete obande tokomanya ndiriria ogoserigwa, nabo onge ekenama keria gesariri kera gegokanwa pi, igo tokomenya obande bwegene na nse ino omenyete. Tari gesabire, gesaririe. Agwo noo abagaka batotebia ng'a tiga konya konoga buna gesabire mm gesaririe. Naende iga ekorwa ase ekenama keria kiare kogenda oboko, boria abagaka bakoerere. Igo amasikani narenge moinyore ekero tokogamba igoro ya enywomo, amasikani narengeo amange sana ase nonya ne chindagera chiare koirwa ase enywomo. Na eyemo yabo nere eyio, ekenama keria kiare koirwa ki'eng'ombe engima nkorengereria, geise komang'orwa nkiare gwancherwa eh, kia abageni, nkiare gwancherwa. Naki eki gegokwanerwa igo, ng'a nse y'abande nkenama gesaririe eh. Haya, minto mwanyagetinge, bateba bororo mbwanyene koeamate echana bosa igo. Omogusii iga nkoebereria are, nkogotebia are na ee. Kiabeire, gwakwereirwe, ko nonya torantwe, intwe neamate. Oyoigwete bororo noria okwereire, ekiagera noo ribaga riatigara, oyokwa atiga. Nkorera tore, torete amagomba aito, tobaberesi, toute, tobute, lakini tantokomenya ororo. Riria togocha korwa oo, atindekirwe, akorirwe, nario obororo bono bogochaka gosoa ekiagera bono riberera riria kware kobekerwa ndiyo, banto baria kware kogamba nabo mbai, bono nario okoinyora oria nyagosira boronge eh, bono nario obororo bokogosoa, nario okoigwa. Igo abanto nabanya gokwogera nabanya kogotebia, ekero ogocha gotigara aye bweka na embera nario okomanya na kweri naye oboigwete. Eamate nabo egocha, ekoberesi, ekorugesi, ekore kende, ko egende otigare naye agwo, naye ogocha komanya ng'aki ogochaka komenya oyo ataiyo. Obororo obwo nobwao, tokobobekera onde. Igo nere omanye buna bororo mbwa monyene, mbwa nyene, eamate iga egochana bosa igo, egocha yanya gokwana lakini mbosa, tegocha gokora kende, naye orakore kende, obororo nobwao. Toigwane igo. Aa ntwakwanete na binto mbiontigeire kono ontigeire agatigera onde, onde. Omogusii iga iga agokwanera egento eke, ogotaka gokoinyoria iga, aye ntata, aye nsokoro, aye mbaba, aye magokoro, nobwate enibo yao, enibo yokonya korosia ki omenyete, erinde omenye buya, omenye na abande buya, enibo iga ekoba oo riria ore oo. Ki gwachire goika omwao agenderere konyetwara, na bwancha na otancha. Bono tindi komanya inki abanto mogoitanera igoro ya enibo, na enibo buna eye omogusii iyare koenanwa, omogaka otigere abana, abana batigere abana babo buna bono endemero. Endemero sokoro yane genchabe iga aete Isaboke oyio ore tata, na tata nere agaika engaki nere agatoa inche na abaminto, na inche buna nkorwa oo emiaka nere eye, ntigere omoisia, nere ogocha korwa oo atigere onde, yaani gento eke kerokio noo kere forever, lakini aye toiyo forever. Igo nibe eye nonyerera, nonyetatera, nokora ki? Twara obwanchani na abanto, menya buya na abanto, tumia eki obwate buya na abanto, omo omo o- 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 omo omochoko obe ororo, omorembe obe ororo, obotoereru bore ororo, obwanchani bobe ororo, ase ebio obwate ogotumia na abande. Enibo iga iga okogenda onyetige, riria kwanyetigire emanye gotumiwa na abande, noo bare aye tokoba oo miaka yonsi, na barabwo mbache banyetigere onde, noo are binto mbiontigeire ko nontigeire agatigera onde. Manya igo, na eki tari gento ora oraonchore, nabo gitagete korora igo ase obomenyi bwa abanto ense engima. Minto, nabo ekoba igo, twanche titwancha. Abaminto, boina mbori kina, boina mbori kina, mbabachibore abagotu basemberwe. Ekero omonto akure, okure. Aria onsi pi kware komotebia, tagokoigwa nochaka komotebia. Aria onsi pi mware kogamba, igo okonyainyora buna ememory, yaani buna amakoro, buna aywo are emetwe, toko tokonyakora nere ochiire. Igo bono ki oroche abakoro ase more, baborie esemi, baborie nabo bamenyete, bakoerere. Baborie obwansu bw'egesaku, batoe, batotigere, tonya koigwa buya, naintwe totigere abande, ekiagera ki bachiire embera, ntokonyara konyanyora amang'ana ababwate. Igo batatere abagotu aba, naende baebererie batotigere aria bamanyete y'egekoro giaito na obomenyi bwaito, na echingako chiaito, na oboroso bwaito, ng'a erinde naintwe tomanye toereranie gochia ase abana baito. Eki nakio gegokwanwa iga agwo, naende nakio omogusia agotebera ng'a ntangori tata na baba mbabagesire eki bagotambarage mbabeke egesona anya kobatengera. Yaani wisdom that they have, take it while they are alive. Togocha nyetware eki bamanyete ekiya igoro yo yobomenyi bwaito na amang'ana aito y'ekenyoro, y'enyomba, y'enka, y'omochie. Kemanye bataragenda, ekiagera bakogenda mbera teri gochi kobaansa naende bakogambia mang'ana aya. Torende abagotu, tomanye eki babwate, getokonye komenya nobotoereru igoro ye chingako chiaito, obomenyi bwaito, igoro chia nsoni chiaito, igoro y'emegiro yaito, eh, naki tokonya koyaganyera aya, na kogayana, na gokwana, na gotebania, erinde toyamanye minto mwanyagetinge. Ekero tokomanya ekegusii giaito ase tokona ase togochia, togweancha, iga ere egento ekiya ase egesaku. Ebi abande bagokora gotoaka obo obo obochabu goturutumba egesaku, inche nkosorora, banto aba ntobatiga, ki toroche omonto agoturutumba ekegusii, moere rise, moere rise, moseri korwa ekenyoro aragenda. Ekiagera etotagete obotoereru bw'egesaku, tokobwatia emegiro yaito, totatageti nonya na eserekari eche konya gosoanana na ebinto biaito ase eng'encho tokobikora ase ase okoroba okoronge kobwate omochoko erobi engiya minto mwanyagetinge. Igo boina mbori mbaba, abagotu manya eki babwate bono. Toganya bakwe, bagokwa ntokoyamanya. Bagateba kiare kiaora moremi ogokong'a mogondo, kiarenge ekwaora onye omoremi okong'ete mogondo. Lakini onye takong'eti, aa omogusia atagete kogotebia ng'a nonya na enchara egocha bwoo, naye orakore otari gokora meremo yago boronge. Ekero bwe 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 bwerobete ogokora emeremo yao mogondo boronge, kiage kiao ngekwaora, nomanyete okwaora, enchera eria oteba ng'a enchara yandire. Enchara aye ekoria omonto ekero atararagera, na ekiage nakerokio nabo gekoba nchara ekero ndagera etabekire ime. Naki omogusia atebete ng'a kiage kiaora mo moremi ogokong'a mogondo. Otakong'eti mogondo goika ekiage kiao kiaore ekiagera kende nkekoreti ki? Kende nkeiyo ime. Gaki abanchwa bwamanyegeti inge, imoroche na amang'ana ya omogusii nechogete naende bwanche ekegusii kiao. Totige konya gwetogeria enogo ya abande totigete eyeito egosira. Totige konya gwetogeria chimbu chia abande totigete echiaito chigosira. Teri buya abana ngocha bare ka, ngocha bare gotimoka korwa ase esemi eye bakonya gosemigwa. Ki bagotimoka begerie ekegusii ne ching'encho, egento ekenene gekorosia omonto ne chimbwa okomogekera iga nka, echia omwalimu aria esukuru ne chimbe, chinke tari chimbe ne chinke, na chiri nchigoitona. Mang'ana onsi pi y'okorenda omonto koba whole, koba omonto omogima omanyete ebi bionsi, goika nanka omogekere, goika nanka oteme komotebia ng'a embu y'omogusii ase eke nigo ere iga, embu y'omogusii yaa. Tobwenereti konya goikaransa na nyoko onya komotebia ebinto bitabwenereti. Embu y'omogusii enyaroke eye, tobwenereti konya gosekera iso konya komotakunera ebinto, konya komworokia amaino. Embu y'omogusii iga ebwate. Chinsoni chire iga yaa tori konya kominyoka gochia ase nyoka akorara na gokora ebinto bitabwenereti, embuya omogusii. Nyaroka teri konya gosununa go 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 konya ko goe goeta ang'e na ise rioka na konya komokuna na mm binto ebi mbiarenge ase mogusii eye na emegiro. Naki tokonya goteberigwa emegiro eye eh ah emebayeno eye, chimbachero echi, ng'a erinde twemanye ase tokoro na ase togochia, gaki mwanyagetinge, egerere ekegusii, keigerere na ekero abana bagocha, batebie igoro ya ekegusii. Onye tobwati enchera, aye babeke obabeke otorangerie, omonto mbare obamanyete gosemia. Tobasemie na abalimu b'ekegusii, tobabeke tobatatere, ntotagete egesaku kere motu kemanyete ekegusii, kemanyete chimbu chi'ekegusii, kemanyete chinsoni chi'ekegusii, kemanyete obomenyi bw'omogusii, kemanyete emeyega y'omogusii, kemanyete ase omogusii akorwa na ase agochia. Aye togotaka mwana oo amanye kegusii? Identity, identity is an important thing. Okwemanya na egento ekiya naende oise konyora abagaka baria ba kare, abagaka ba kare, eba ebakoteba naye na omoiri one, omoiri bwa echiombe, ki echiombe makabe chiabeka boire inchera egotwa, twaigama. Nonya chiabete chimbe chikari nyanguru kiara gatarire ekeene. Yaani abwo bono agotebia oboiri nabwo ochete mh, naende gokomotebia erieta agotebia ooh aye noyo onyarebe korwa ase gete inwe nabairi be chiombe. Obwansu bwabo amanyinga abwatana, lakini aba bono, aba bono ntotageti koigwa mbinto ki bigokwanwa igaa. Twabeire tokobwatia ebisingororo, ko namba bantobwati eh. Bono okonyora ng'a okobwatia egesingoro yaani tokobwatia chimbu chitari echiaito, ko baranto abwo ntokobaikera bwombu bwabo mh, chinchera chiabo na eching'ao, chinchera chiabo na echingiya echia ase bare, tari ase tore. Ng'a bono, ekero ndoche abande mokare kogingera abana chistyle, mwachirokire chistyle ching'encho chiachire, mokomina abana abaisia chituki eh, moake abana abaiseke chiboxi, inki bono ekio, yaani omanyete ngotoa more ebinto totabwate nonya na amarieta tokobiroka, mware kobekera na koigeka chinko chi chingo chingiya ase abana bao, naende oborokie chimbu chi'omogusii ng'aki chiarenge, gokaanga ntwakwanwa ntocha gosira bosa buna egesaku. Gaki nkobasorora, abana baito buna bagocha begerie ekegusii, begerie ekegusii chimbu chiaito buna ase chibekereire chingako chiaito, tiga bamanye na emegiro meke meke, bamanye na emeyeno meke meke, bamanye chimbachero nke nke, bamanye chinchera omogusii amenyete, na echinsoni chi'omogusii, na ebi omogusii are gotatera biagera kwarokwa omonto. Tibamanye nki egetinge, naende nki tokorokerwa mwanyagetinge, tiga bamanye nki tokorokerwa mogusii. Intwe mbarabi, twemanye, tweanche, togwanchwa oteancheti. Igo toreanche buna egesaku, biria bire ebibe totige, ebiya tokore, twanchwe buna egesaku. Ntonya kogikeria amabaro. Abagaka bande bachakire gokora, na abakungu bande bachakire gokora, agocha goturutumba na koreta chitang'uche ase egesaku. Chitang'uche echi ngotoita chire tomanye goteba ng'a twarogirwe, yaya. Totarendeti amachiko ya omogusii goika tochandeke. Onye omosubati tari gwanchana naakaneti chiombe akagenda sobo, tacha korwania ise buna oretire omong'ina okane. Ache goseria omong'ina okane naende ore bwoye, yaya. Minto mwanyagetinge, tiga torende chinsoni chiaito. Aya abagaka bare kogayana ase emebayeno, tiga toyasike mh, banto mbaumerana, mbitunu bitaumerane. Igo nabo okoenda gwasareirie omonto egento otame, otame gochia ii. Ogocha komosiokera iga, okumina ng'a aende ng'ai arwera. Eke na egento iga oyo na omobayeno ore gogokora orende amasikani ao na abanto, tosaria ogende na igaa noo konya omenyete. Omogusii atebete naende ng'a tonia ase kwaigama, obonyira boria okoboka oo mambia okoirana aria aria, naende egotwera oo, ochie kogenda oo bokonyiri aye omonyene, kumbe naende naye kwabegete obonyira obwo ororo. Omogusii na omonto omong'aini orenge, manya ng'a Abanto nkoumerana bare, oise kogosera omonto, nabo okogenda, lakini ochie goika ase egete naende onyore ng'a nere ore oo, omanye gosinywa eki okomotebia. Tomenye na omorembe, tomenye na obwanchani, tomenye togiterane, tonyare torobete amang'ana aito boronge, tonia ase koigama, mambia nabo orenyore ororo. Igo agwo aminetie ng'a tobeka obonyira ase kwarure gose ase kwamenyire gose ase gwakorire emeremo, gose ase omonto agokonyire yaya, gokobobeka tosaria asore, ekero ogosaria omanye kogenda na bono otagete gosaria ogende, bogoki naende mbwenyore ororo, gokwenyora ororo, naende nkwatigete obonyira oo. Embura yabotwereire ake igo, ng'aki bore? Naende nobwao, tokobwancha. Igo minto, amang'ana aya agokwanwa nomogusii iga arenge aye eng'encho mono ase ogotwagacha chimbu na gotoa chimbebe chiebi togokora korwa asende gochia ase oyonde, gochia ase oyonde na oyonde eh. Binto mbiontigeire, ngontigeire agatigera onde. Binto mbiang'ora, nsagasaga bikwanga. Tonia ase kwaigama, minto mwanyagetinge, eh, inse y'abande nkenama gesaririe. Ayio nario twararigereria, boina mbori kina. Eh, ntangori tata na baba mbabagesire ki bakogota mbarage. Aya nayare nomogusii. Ase ayio twegeire rero, nonyare koyabeka na kwegena nabana bao, na bachokoro bao, ing'e erinde tomanye oboagare enogo y'omogusii, enogo enkwano yaito ekorenda egotatera chimbu, chingako, na oboroso bwa mwanyagetinge. Oyo nomwalimu Obino Nyambane okogasabera amaya, tonya gosemani, tonya gotebania. Mbuya mono.